Thopa kauba huranba nupa aduna mathanta haijai. Is makoina kari khangadam. Aina haidi aina tawriba thabak huranba haibasibu araiba thabak amani haina khanbrasini. Tawnu adumna ka khanganu ko. Naha nongusu ahing nongyai aduda migi khongbalda chongnaba honabada. Aigi yethangba khongase leithekadaba khitang aibani. Mangola aduda phamduna mahak mathanta kari no murum mayam ama soli. Imungdagi magi mama Laimahal du thorei. Laimahal na magi machanupana murum sonduna phamduna leiriba adubu uraduna hai. Hai, nang bungaurabro? Ha, nang bungaurabro? Nathanda murum solibadubu karigino. Thopa mamagi wahaya sita khumi. Kaino ima, ai bungaurabro kaino. Nacha ai kisu ngaujade ko. Murum adum sonduna leiribadubu karigino haibani. Ima, nacha aina murum solibase wakal khalibani ne. Kari wakal khaliba nangge. Thabak ama suge haibagi wakal khanbadi khak oiramoy. As thabak suba ba. Talli ma. Thabak suba kaina haibadudi nacha aigi sinpham nate. Hai, nang si haujikti chawrabani ne chawraba. Nangna sukyamna wakal tarjibasibu karigino haibani. Yengo. Nama na basingna amuk toiba masida. Nong hek nganbaga thabak suhongnobo hone. Aduga nangna sida numit chupa ama. Imungda phamungda humang manam wawa namkhai tumduna kunduna leidoiba. Ima, nacha aigi silemna leibnadi wakal khalibani haiba. Ho wakal khalaga adum leirage haibro nangi sibo. Ha, kayam kuina noba nangna wakal khanduna leigadoi sibo. As, ima, nangi wase nacha ayamna taninga oidori. Adugi sarok chak tumthong piro. Thabakti sugani haiba khangdene. Chakti lamni ne nang. Nacha si mini kaino. Mi uredi chak lamba dab. Hai, nama aina kalingai. Suba nomba ngamlingai di mapai. Nang hayeng tungda yam waza hongni ko. As adung ngang le no ba ima hogulo yari. Laimahal lukrabini mahak mapuroiba nganna kainakre. Mapuroiba na lekhidraba matungdagi mahagi machanupa asibu yamna wana yoglakpani. Adubu mahakti mathanda pokpa machanupa thopa asi. Thabak amata suninglamde. Migi mapot maran huranba asina magi nungai jaba haibadu oirame. Laimahal machanupaga ngangnaba ngamlaroi khalladuna imungda changkhre. Chakhumda changduna ayukki chak adu thongba haugatnaba sem sakre. Thopana phamna mathanta haija hawi. Aina lona tawriba thabakse aikhoi imanadi khangdriba. Huranba haiba thabak asimu nungaiba leipoti. Migi marin palame aina hekto huran ngani. Khunungai amani ko kanade phamungda ngata tumlugigi. Horen numidang kanagida huran machasige haina ayamukto wakal khalukigi. Ase haiduna mahak imungda changkhirame. Numidangi matamni. Miyoi khudingmak loina tumna hipnakre. Laimahal su ayuk nungthilda thabak wana surubana ngantana adum tumkre. Thopadi tumdri mahak huranba chatnanaba haiduna tumdana mahak leire. Mahakna haijai. Matam sibu kharadi thenglabra kain. Ai huranba chatpa thengba tare. Ai imta hogakhige. Thopa tapna hogale. Aduga mamang thongadu tapna hangtoktuna mahak mapalda thorai. Pumam hek mami mapaldo. Kana mamba taragasu huranba magi mamitadi. Kadaida kari leiri haibasi irai laina adumak uri. Yamna huranba haikraba mamit manasingba huranba amakhakni mahak. Thopa mama kunjogi mayum tamna chatli. Aduga hai. Aina pautabada mama kunjogi inkholda chujak yamna pali haina dai. Ai hojik chujak yamna chaninglibani. Chujak oina ngasidi hekta huraladabani. Ase haiduna mahak numidang aduda chatli. Mamsin krabadi kana amata lambi lamjaw aduda chatnaba jatnate. Adubu huranba madi masada karisu akiba haibadu leite. Hena nungaiba haibadu oiri. Asum chatpana mama kunjo hogi mayumda yaure mahak. Makoyi inkhola aduda changsali mahak. Chujak pambi mayam ama hauduna leiribadu mahakna uri. Madugi marakta changsali. Chawre simadi. Soidana maru changamani. Simi hekta heklap. Ase haiduna koyeng yengduna mahakna hekpa yaba khare heklami. Amuksu haijai. Oh, thopa ise kayada panglibano yengoni. Chujak huranba chakaduni haibase khanglibani. As khaw amagumba puraklamadi kayada pharamni. Aidiko singba kharadi watba janida. Mahakna heklaba chujak khara adu makutna khonduna mahak mapalda thorai. Mahak mayum tamna halakli. Mayum yoboga imungda changduna mahakna huralakpa chujak sing adu chakhumda thamlami. Hayeng ayog maida lawraga phasana oina charagi. Ase haiduna mahak magi kada changli. Amung aduda hipta khre mahak.
asumna mahakna numidang khudingi ahingda tamna lai saduna migi ingkholda migi yena kalukha huran bachatli yamna haina singna huran bachatpa asina mahakpu kana amatana huran ba phaba ngamlamde mathangi ayukni leimahal iru maithazaraba loireduna chak thongge haina imungda changai tumduna lairiba machanupa bu hana hodoi imagi bungo thopa hai nongan kiba phana kuideni he nangbu hawgolune hawgoluko asuk yamna yahau thengma macha asibu karino haibanida hawgolo mahak chakhumda changi hek yengluba matamda chakhumadu da chuja khare leirambadu ubada ingak ngakna sida leiriba chuja asina karamna kadai dagino ne sibo aibu ngarang aina dinate da ai khoida chuja kwan musu nate mase ichano pa thopana huralak soidana oramani aina asigumba huran bagi thabak ase tawgunu haina kayara hanjin mangonda hairaban adubu mama aina haiba wase khak laude karam haina ngangna rasigine aibo leimahal mathamoi nungda sawningba kaya ama phaure magi machanupa asina migi mapot machai hurale haibasi mahakna hanadagi khanglabani machanupa gi maphamda so tawdanaba yamna hairabani mahak machanupa gi ka tamna changlai aduga hai ai chakhumda leiriba chujak asi kadai dagino kanadagi huralaglibano thuna hogalo hojik tumsinabagi matam nate asumna ani ahumlak haire thopa mamana asumna koiraw lawrakpa asida mahak mikap thoragle mahak tumba hogalle mamada yengduna hai kaino ima nongpa nganji koiraw ilawri sibo karigi no ngadabano chakhumda le horiba chujak singa se kadai dagino ha kadai dagino khumo thopa mamana chujak palakpa asida mahak khangning ningsinglagle aidi ikawbu kawine ngantana hogalaga chujak to lawraga chage ne khalamini ima chakhumgi mai hogakraba hai nama aina hangliba se hana khomo kaino ima nangna sugamna migi mapot maran huran ba pamliba sibu karigino haibene imana nangoda tawgunu haina kayara khanjina haire masida nangna sungya ma gyadiba sibu karigino haibene as ima kaisu tawre ke dorage asigi bu thawoina wa oina haibiga tawe mai hogakraba na hangbadi khumdi nang nongmadi mina huran ba phaduna nanamado tatpa makai phubirak ba soiro ko nang ho ima mina ibo phaduna phurak tringai da khare yamna huran hokige oh asuk yamna ngangna ba wa nang ngangna ba dane lekai gi mi loina singkhrabani ko nang khangwa haisini hoi ba ima yare se chakhom mai hago piruro aduga chujak to madudo ani ahum tang phajana lobiramo na cham ta phajana chagi chinyam ta hana sengukige ase haiduna thopa hagatuna mapanda thokirame leimahal kari haigadabano haifam khangda chakhumda chumring change chakhum mai hogali mathanta wakhalda khale aigi chanupa sibu mama aina karam haina ngangna rasige asuk yamna ngangna ba waba mana asumna migi mapot maran huranduna leiba sinadi khakyar ai upaya ma tawbatai machanupa na migi dagi huralakpa chujak aduma maifamda thamduna phajana lobire mahak somdana mama kunjo magi ingkholda panba chujak kharana nongalakpada swahikta mangduna leiramba aduda mahak saubana loi makhut aduda chaisu ama pai mana hai o aina hayeng heklaga chagi haina khaktuna thamba chujak sing adubu amata palamdraba huranba macha kanano haibanida ai khoidau yamna sawningida ngarang ta ngorok ngongno palhobani haibani huranba macha nangbo aina masak hek khanglakpada aigi lichai yesina nanamado tatpa makai phugadabani yung ai yamna sawningni hairisini mahak ngangna mangol aduda famthai murum sonbadi mahak lepte imungdagi magi nupi chawbiton thoglai mapuroibabu yengduna hai adum murum solaga leirege haibro makhoi babong huranba miduna huge yawna hukri karidi upai le sida nangna sau lauraga phagadabro hai kanagi thamoinubu sawning loidawribano mama aina ngasi hektuna chage haina thamjaba chujak adubu leiramdraba aduda ho lekai se huran chinthi yamna kalli pochai phajana cheksina thamba ama yamna tangai phade madugi huran bado aina da masak khangda khangsana ai tawge ba ho yare kaidawrage atai khara pali base masi hoina chabiro chawbito na magi mapuroi bagi asawba adubu themjina ba hotnari asum tawna numit adumak tasinkhre mi khudingmak loina tumnakre thopa mahausagumna mahak huran ba chatnanaba numidang aduda thorakre tongal matol aduda leptuna
Kadumda huranba chatsige haina mahak wakhal tawi. Aibu ngasina huranbasi kadumda chatsige. Ngarangi awangumgi mama kunjo hoida huranba chat. Aduna ngasi simadi makharumda oina amuk chatlagi. Asumna wakhalda khalladuna mahak mamai makha onduna asum laklami. Mahakna sum lakpa asida lairiba lambi adomda kanagumba ama lakpagumna mahakni hek urami. Haiphet pakhatuna yengduna. Asida lambida laklibasibu mi natabrane. Midi malida. Karigumba laiwe betaragadi aina matakta sum yengkhapada maso adumadum makhalakadabane. Masi mi soidana ogani. Mahak sunu midang asida aidonu huranba chatliba kaina haibadu hoiraba zala. Khangani bane. Thopa ko huranba ai ama ichau chau no leiringida. Nangna hekta khulle kai asida phajilakpa yabra. Nang ngasidi khangani ba. Ase haiduna nakalda hauriba u adugi manakta thuna changsili aduga u marum aduda lumduna mahak laikre. Somdana lambi aduda khomba mahak mathanta maringjumda nambo ama yanduna lai. Matamdu phana thengkre. Mahak khangi adubo mayum yongningbagi mayaina thenglabasu thengna mahak lakpani. Chatna mathanta haijai. Uchina china khula simadi yaushilakledana. Khajikta ngari yum yogadabo. Prap adum chakrage. Ase haiduna mahak makhong launa thangduna mayum taba lambi adu yongnanaba mahak chatle. U marumda lumduna lairiba thopana lambida chatliba nupa adubu uraduna mathanta haijai. Masigi huranba nupa asidi makhong kasi yamna launa kalaga chatlini. Maringjum asida nambura kainumasu yare. Madi mayam ama huralaklaboire. Magise aibu sitabani. Huranba ay may chau na leiraga ay tawgib. Mana huralaklibu pose ay namu hurangiba. Asam na khaladuna magi mabukningda bhut ama sarage haina khaladuna usa ama makuna lamduna pere hairami. Khomba nakanda hoba u adugi masa amana yamna kanna nomlakpa aduda mahak phat hek yengthokre. Thopana mapa adu chanana magi makhong ani adu lebak makhada thak thilli. Kinanaba mawong kaya ama tawrami. Adumna tawba aduda khomba magi masada akiba phawrakle. Lebliba khongpham madudagi machi amata mahak thangba ngamdre. Maklap adu thara niktuna laikre. Thopana makhadagi leituma makhunduna nupa adu thek langsile. Khomba khangprek hek khangi mabukningda haijai. Tamnare. Mapam asida tamnare. Kamdongni aidi. Athengba ahinga sida. Mapam asida aigi thawai ase thaba tarabra. Ho ima nacha ai khong thangba thokdre. Kibana yadre. Thopana makholadu thok onthokduna asumna hairai. Ai tamna laini. Aina nang hojik chathoklagani. Ase haiduna akiba mawong amada mahak noi. Khomali wahai adu tabada thoine hena kikre. Aduga haijai. Aibu hatpigano. Aibu chathokpigano. Ai sibangam kiro. Oh. Nangbo hatokanu haina hairabadi phari. Nangna yaliba nambo ado lepak makhada tham. Aduga nang chachakho. Khomba siningba kauba natabanina nambo adubu thanamlaga chatkibana phai haina khalle. Maringjumda yaliba nambo adu lauthokduna lebak makhada thamle. Tamna lai nambo sida thamle. Aibu hatpigano. Ai chachakhrage. Chalu. Khomba mathwai hingnanaba haiduna mathun thangkatuna mafam adudagi chenkirami. Thopa nupa aduna chenkiba mataw adubu yengduna mahak nokcha hawi. Kayada pangliba huranba nupani yongni. Asuk yamna pangwana hak asibu huranbagi simpham ase tawgadoini haina thoraklibani. Huranba apangba nangondagi huranba asingba aina amu huranba haibase masana tabani. Ase haiduna mahak sorok adu tamna thoi. Nupa aduna thamnamba nambo aduda munna yengi. Kari yawbano haina hekta yenglagi. Ase haiduna kisi adu thoktuna yengi. Sel khara yawrami ataina firol furitni. Fareda. Seningai firol laitre haina tawramdibani. Sel su yaw. Ngasigidi si kai phanglabani ne yari. Yumda oina halagi. Thopa nambodo magi marengjumda yansille. Aduga nokfet tawna mahak mayum tamna chatkirami. Somdana khomba kanna chelakpana mayumgi thongaladu yawre. Konthongda sat hangtoktuna mahak mayum tamna chensille. Mangolda kakhatuna mamangtongadu thinduna mamaga mapagabu kawi. Ima, babong, thongsamda hangdo. Ima, nachane, babong, thongsa hangdo. Asumna anira ahumla kawi. Mahak sor mapi holi. Imungda tumduna lairiba kunjoga chabuitonga mikap hek thorakle. Mapalda kauribadu tarami. Kunjona magi nupida hai. Mama,
Mapanda kana kauriba sibo nachanupadu natabrane. Ichanupagi khonjeline. Ahinga sida mabu. Kana kaurise amukta thosi. Asumna hainaduna makoi ani haugatli. Aduga mapalda thoraklami. Mapalda machanupana yamna pakhatna leptuna leiramba adu ubada chawbitona hangi. Imagi bungo kaidore. Ichabu kaidorage. Namai namit ka do humanga ta sungai din he. Khombana pakhatna pautami. Ima Babu nacha aina halakpuda tamna lai ama thengnei. Masida inga ngakna makhoi ani na hai. Ha tamna lai haiba. Mana masi tamna lai ni. Aibu chagani haina harakpuni. Maduda nacha yamnaki. Khongsi thangba ngamdaba makai thara thara niktuna leibani. Mana haini. Aina yaliba phi mayum adu thanam. Adu oiredi aibu charuisini. Aduda aisu thawai hingnanaba haidun. Aina purakpa phi nambodo mafam aduda dum thamami. Thawai hingnanaba kana dum chelabani. Machanupagi wafam adu tabada Kunjona hai. Ipagi bungo nangna thengnaraklibato tamna lai oirama. Mina saba tamna lai oiramgani. Babo mandi manadi ado tamna lai ni hairibani. Hai lai amatana adumna hairaba nate. Mahak mini. Nangi nambo adubu pamadagi mahakna adumna hairibani. Karigumba lai ten oiramba thoklabadi nang soidana khudong thiba taramgani. Aha mabu Mina saba tamna lai. Karigino nangna ahinga sida yumda halakliba bo. Hayeng nongalaga phajana halakpa yadabro. Ima nacha aigi mangda imaga babunga yamna toina oi. Aduda hekta yum yongnanaba adum chakrage haiduna ai adum laabani. Matungdadi ne ama mathengda asumna khak lakanu ko nang. Hoi ima ado nachagi nambodo ada dum lehore. Kunjona madugi mido Huran soidun oirongani. Magi makuta takredana. Oh, kayadana yungani. Onthokna laina mana aigi nambodu bula hauredana. Sel, Piron purit ahanbaga yam yaukibani. Hai, nangi aduga lairi, tu. Inkolda panba jujak asi phawba Huran bane he ngarang huran kibani. Chawbito na. Hoi se yare, imungda changasi. Mapan sida wari saduna dum lairi. Makoy homado imungda changle, chawbito na machanupada hai. Imagi bungo ngasigidi potharo. Imane hayeng ayuk ngantana ichana chana na bachak thongbirage. Hoima ase haiduna khomba magi kada changi. Magi phamung aduda hipthai. Magi wakhalda ngasagi tamna lai adubu ningsingli. Kayada tat hairibanu yunguni. Ai tamna lai ni kaidana. Oh ainaga marol ama pangmane. Aina danjaba seldo lai ni hek mangida. Asum tawna ahinga sima hojin khirami. Mathangi numini thopangantana hek haugatli maningda mahak machin maya sengli leima halna machanupana ngasi itha hek thajadana yahongana haugalakpa asida mathanta haijai karigino ne ichanupa asina ngasi sibu yahongana haugatliba asibo nahangkhaidi amuk toiba haugatlu haina haudoknabada thabak ama oiribani thopa mamai mamito taba loiraduna magi kada amuk changlakle aduga ngarang mana purakhiba nambo adubu laukthokduna phamungda phamduna Maduda yauriba pirol sing adu laukthokduna yengi. Sigi purit asimati phajai hai. Machuga se angangbani. Aine hek pamjaba haibadu thokle. Onthokna phajakreda. Masima hekta lisilaba. Ase haiduna angangba machugi purit adu mathok hek lisile. Aduga khongra ahanba adu mamuk sechille. Sisu phajai ne. Ahanba purit khongaw ga set chaba sidi wakhal ga se kainom tawine. Wakhal ga se yam nungai ne. Aibu nupiga unaba kaido khangchat hek chatningai da. Thopa nokfet tawjay. Asumnaga ahanba fizol set pa asida magi masa adu laitade haraubana suloire. Mangolda thoktuna mangolgi ukongdena theliba mingsel aduda magi sakta madubu munna yengjay. Nokfet tawna haijay. Phajare hey, si oiridi aigi sakai se khangpha hek phajathokpogumna taw. Aigi kuchu asinaga mamtakka tawbani. Litlema purit asinaga ngangsang ngangbani. Onthokna bu chunakre tawrise. Phajare, yam phajare. Mingsel macha aduda tungamuk onthok, mangamuk onthok tawduna mahako yengli. Lay mahal maninglomdagi hek tholai. Machanupana seliba ahanba fizol adu ubada mahakna hai. Hai, nangna seliba ahanba fizol aduna kadaidagino. Yenguni he. Khongraw kay asina kadaidagino haibani nangbo. Masida thopana mamada yengduna asumna khommi. Kaino ima.
Nongmata imana nacha aigini haiduna furit matat ama phawbo lebikrabra. Imana lebidrabanina nacha aigisu aina thokbu secha chajari. Hai, aduk chauraba nangibu nama aina napi thonduna laigadawribro. Ho imana thonbidrabanina aisu aigi thokbu ama tawraga secha chajari. Nangido mingondagi huralakbra laglakbra ma soidana oirangani. Ha, natro. As ima khangadi tumina lebiro yare. Masi nangbu karamne imana ngangnare sige. Nangna sukyamna migi mapot maran huran ba pamli basibu karigino haibani. Ima, nang sidiba. Magi hingnaba ngamnanaba haibaduni. Kana amana hingba ngamnanaba wana thabak sunari. Kana amana chakrida phamduna nungaina sel tanari. Magi thokpane. Hai, nang kayam khangi ina hairisini. Ngasi haiba numit asidagi nang huran ba haiba thabak ase khak tawba yaroi. Makata na hek tawraba. Nama aibu phatte haina nangna haigano. Yari ima, wado daida lephawro. Ase haiduna thopa mingsel aduna magi saktam ado amuktanga hane yenglamlaga sumangda kumthai. Masida leimahalna. Kadaidano me amo. Thabak ne me ima. Kari thabak no haibani. Ayuk asida ne yumna ningthijana layu. Kaino ima. Yumda leire lei haiduna ngangi. Chatle yumda layu hai. Ima, nacha ai kaido haibano. Chatkino harisini ko. Ho ima. Ngayakta koi thoklukhigeba. Nacha aina ahanba pirolga selibase ubidrabo. Ngata koirugeme. Mingondagi huralaga seli charibado. Mapu aduna ukrabadi soidana munbi hoba tareni he nangbo. Here ima. Asibu wanena ai chale. Asumna hairamduna mahak thongal tamna chatki. Leimahal kari hagadabano khangda leptuna lehawi. Thopa magi wakhalda mahak asi phajare kaina khanduna lambi aduda phallaga hekta chatlame. Thopa awang pangna hekta chatle. Awang kundolda masak matau phajabi thambal kaubi nupi ama lei. Makogi thongal yongnanaba mahak chatli. Thambal haibi sakhenbido. Ing tapladana ontokna phajakhrabanida. Managa aigi nupi aigi taloiga oirabadi ses yam thina nungaigadabani. Aidi nahan makhai ai isase pakhangni haiba pungka hoi kautholure. Ngasida firol ahanba setpa asida khangning hekta ningsinglakpagi wanise. Ho thambal, nungsibi thambal, nangi ta thopa laklene he. Wakhal amada tauduna yamna nungaiba mawong amada mahak thambal hoigi thongal tamna chatli. Asum chatpana thambal hoigi thongal mapa yaure. Thopa magi mihul adu chonglakpagumna tawrakle. Kaino ne? Aigi mihul asina ka dang hekta chonglakli basiba. Aina asukuina ahingi amamba marakta tamna lai sabada. Asi yauna mihul chongba yaukidri. Kainomni ko mase. Mabu leitaba jalane. Makhoi thongal gi nakalda hobogun mohor pambi aduda kakhatuna yumlomda yengi. Mahak leiba ude. Leiba udene. Mabu yuki mata moibasida chaka thongliba jala. Aibu maga amuktang unarabadi aigi thamoy ase sathina nungaigadabani se. Matau karamna aibu makhoida changsige. Makhada amukum tharakle. Mapam adwaida koicha chatuna mahak wakhal munna tawri. Tanja asida kholonaba macha ama jebaw ama makhuta pairaga lai. Bibana thongal mayada chatuna lairiba thopagi manakta changsinduna asumna hai. Karigumba amta hangjagi. Ipochogi yumsibu karigino. Jebaw ma piramge haiduna ha jebaw haiba. Jebaw palakpa asida magi wakhala karino makhalakle mahakna hai. Mama achogi jebaw ra. Hoi mane. Kadai ai pirage. Bibaso jebaw adu pi. Soidana pibiu ko. Hoi. Biba chatkre thopa makhuda pairiba jebaw adu de yengduna nofet tawna haijai. Iru janingbaga thongra tekbaga mapase chap hekta chaida. Sinidana. Jebaw se pibo oina ai hekta changlage. Harauba ama sumagi masada phawri nofet tawna mahak yumdu tamna changsile. Sumang matol adu da leptuna. Mama bolai bro. Ine. Imungdagi ibo chau thorae ibo chauna. Ibungo kari leire. Thopa mamit adunadi imunglomda phalap adum yengduna khomi. Mama, jebaw matang piramge haiduna. Kana gi jebaw no ne. Mama, sida leire yengbiru. Kadai. Asi haiduna jebaw adu lawi phaktoktuna yengi aduga haijai. Ta adagi oire sidi. Amuk yengkhalae. Nupaduna leptuna adum leiba aduda. Ibungo, kari haigadaba watlige. Thopana makhutuna makokta hotlaga. Mama, sum nangna imunglomdaga yenglibadubu kari tawrabagene. Kaishu tawdida. Amuk chacharage. Asi haiduna mahak mamai leithoktuna thorakle. Thambalbu ugadra haina khanduna mahak wakhal nungaina
ꯆꯪꯂꯨꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯕ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯦꯛ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯦꯗ ꯃꯥꯗꯣ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠꯇꯪ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯛꯇꯣ ꯎꯕ ꯐꯪꯂꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯕꯅꯦꯕ ꯃꯍꯥꯛ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯇꯝꯅ ꯊꯣꯔꯛꯂꯦ ꯁꯣꯔꯣꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯆꯠꯂꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯣꯝꯕ ꯃꯥꯁꯨ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯏ ꯈꯣꯝꯕꯅ ꯍꯦꯛ ꯌꯦꯡꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯎꯏ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯁꯦꯠꯂꯤꯕ ꯐꯤꯖꯣꯜ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯝꯖꯅ ꯂꯩꯔꯛꯈꯤꯕ ꯐꯨꯔꯤꯠ ꯈꯣꯡꯒ꯭ꯔꯥꯎ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯔꯛꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯖꯩ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯁꯦꯠꯂꯤꯕ ꯐꯨꯔꯤꯠ ꯈꯣꯡꯒ꯭ꯔꯥꯎ ꯑꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯂꯩꯔꯛꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯉꯔꯥꯡꯒꯤ ꯅꯝꯕꯣ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯎꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯁꯤꯗ ꯁꯦꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤꯅꯦ ꯉꯔꯥꯡ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯏ ꯁꯥꯈꯤꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯗꯣ ꯃꯥ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯂꯥꯏ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯤꯅꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯆꯨꯝꯂꯦꯗꯅ ꯈꯪꯂꯤꯕꯅ ꯑꯍꯤꯡꯗ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯏ ꯁꯥꯕ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯄꯣꯠ ꯃꯔꯜ ꯃꯨꯟꯕ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯅꯪ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯊꯤꯛ ꯇꯧꯒꯦꯕ ꯅꯪ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯍꯦꯛ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏ ꯑꯝꯇ ꯉꯥꯏꯕꯤꯈꯣꯕ ꯊꯣꯛꯄꯁꯨ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯄꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤ ꯃꯥꯅꯗꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤ ꯉꯔꯥꯡ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯈꯣꯝꯕꯅ ꯀꯩꯅꯣꯝꯇ ꯍꯪꯖꯒꯦ ꯁꯣꯝꯅ ꯂꯤꯠꯂꯤꯕ ꯐꯨꯔꯤꯠ ꯁꯦꯠꯂꯤꯕ ꯈꯣꯡꯒ꯭ꯔꯥꯎ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯣ ꯃꯁꯤꯗ ꯊꯣꯛꯄꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯪꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯑꯩ ꯏꯁꯥꯒꯤꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯁꯦꯠꯂꯤꯁꯦ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ꯭ꯔꯅꯦ ꯃꯥꯅꯦ ꯃꯃꯜꯕꯨ ꯀꯌꯥ ꯄꯤꯒꯦꯅꯦ ꯅꯪꯅ ꯑꯗꯨ ꯍꯪꯂꯤꯕ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯏꯁꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯊꯣꯛꯄ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯄꯜꯂꯛꯄ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯈꯧꯇꯛ ꯑꯃ ꯏꯆꯥ ꯆꯥꯕꯒꯨꯝꯅ ꯄꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯈꯪꯗꯕ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯏꯕꯣ ꯉꯔꯥꯡ ꯑꯍꯤꯡꯗ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯏ ꯁꯥꯕꯗꯣ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯉꯥꯎꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯝꯇ ꯈꯨꯝꯕꯤꯌꯨꯅꯦ ꯑꯉꯥꯎ ꯑꯐꯩ ꯃꯥꯜꯂꯤꯅꯦ ꯅꯪ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯄ ꯃꯈꯣꯡ ꯈꯣꯡꯀꯥꯞ ꯑꯃ ꯊꯥꯡꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯈꯣꯝꯕꯅ ꯍꯩ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯄꯣꯠ ꯃꯔꯜ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯃꯨꯟꯕ ꯅꯪ ꯑꯍꯤꯡꯗ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯏ ꯁꯥꯕ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯄꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯤꯟꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯊꯤꯟꯖꯤꯜꯂꯤ ꯊꯣꯛꯄꯅ ꯍꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯉꯥꯎꯕ꯭ꯔꯣ ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯨꯠꯀ ꯍꯦꯛꯇ ꯊꯥꯔꯛꯏꯁꯤꯕꯣ ꯃꯥꯅꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯉꯥꯎꯕꯅꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯐꯨꯖꯤꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯅꯪꯅ ꯂꯤꯠꯂꯤꯕ ꯁꯦꯠꯂꯤꯕ ꯐꯨꯔꯤꯠ ꯈꯣꯡꯒ꯭ꯔꯥꯎꯒꯗꯣ ꯂꯧꯊꯣꯛ ꯅꯪꯅ ꯉꯔꯥꯡ ꯑꯍꯤꯡ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯏ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯃꯨꯟꯈꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯊꯨꯅ ꯂꯧꯊꯣꯛ ꯑꯩ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯁꯤ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯐꯥꯔꯕ ꯑꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯃꯆꯤꯜ ꯑꯁꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯊꯤꯗꯨꯅ ꯂꯩꯅꯦ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯐꯨꯖꯤꯜꯂꯤ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯊꯣꯛꯄ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯁꯨꯔꯦ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯆꯦꯟꯐꯝ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯨꯔꯛꯄꯗꯨ ꯅꯥꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯃꯈꯨꯠ ꯍꯟꯕꯁꯨ ꯉꯝꯗ ꯐꯨꯔꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯄꯤ ꯐꯨꯔꯤꯠꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯦ ꯈꯣꯡꯒ꯭ꯔꯥꯎꯗꯨꯁꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛ ꯈꯣꯡꯒ꯭ꯔꯥꯎꯁꯤ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯐꯔꯛ ꯑꯃ ꯇꯥꯔꯅꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯐꯔꯛ ꯇꯥꯕꯅꯣ ꯁꯠ ꯂꯧꯊꯣꯛ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯥꯏꯌꯣ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯇꯧꯈꯤꯗ꯭ꯔꯥ ꯇꯧꯖꯔꯔꯣꯏ ꯑꯩꯕꯨ ꯐꯨꯕ ꯑꯝꯇ ꯂꯦꯞꯄꯤꯌꯨ ꯈꯣꯝꯕꯅ ꯊꯣꯛꯄꯕꯨ ꯐꯨꯕ ꯌꯥꯕ ꯈꯔ ꯐꯨꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏ ꯆꯠꯂꯣ ꯅꯌꯨꯝꯗ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯣꯡꯒ꯭ꯔꯥꯎ ꯑꯁꯤꯃꯒ ꯉꯔꯥꯡ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯂꯧꯈꯤꯕ ꯅꯝꯕꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯄꯨꯔꯛꯀꯗꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯌꯥꯎꯈꯤꯕ ꯁꯦꯜ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯁꯤꯀꯤ ꯑꯃꯗ ꯋꯥꯠꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯦꯛ ꯊꯤꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯕ ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇ ꯁꯤꯔꯦ ꯈꯪꯉꯨ ꯊꯣꯛꯄꯗꯨ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯍꯜꯂꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯂꯣꯏꯅ ꯅꯥꯔꯦ ꯂꯩꯃꯍꯜꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯅ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯔꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯊꯣꯄꯥ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯕꯒꯦ ꯅꯃꯥꯏ ꯅꯃꯤꯠ ꯀꯥꯗꯨꯅ ꯏꯄꯣꯝ ꯄꯣꯝꯂꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯨꯝꯗꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥ ꯇꯝꯅ ꯆꯪꯉꯤ ꯊꯣꯞꯄ ꯁꯦꯠꯂꯤꯕ ꯈꯣꯡꯒ꯭ꯔꯥꯎ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯤ ꯉꯔꯥꯡꯒꯤ ꯅꯝꯕꯣ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯞꯆꯤꯟꯗꯨꯅ ꯑꯃꯠꯇ ꯋꯥꯠꯇꯅ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯊꯣꯔꯛꯏ ꯂꯩꯃꯍꯜꯅ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣꯅꯦ ꯅꯪꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯝꯕꯣꯒ ꯄꯨꯔꯒ ꯆꯠꯂꯤꯕꯗꯨꯕꯣ ꯊꯣꯞꯄ ꯃꯃꯥꯅ ꯍꯪꯂꯤꯕꯗꯨ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯨꯝꯗꯅ ꯆꯠꯈꯤ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯈꯣꯝꯕꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯄꯤꯊꯣꯛꯂꯨꯔꯦ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯊꯣꯞꯄ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯍꯨꯔꯥꯟꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯁꯤꯟꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯃꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ